Radyo frekans yöntemi bu aslında ısıya dayanan bir yöntem ve dokuları küçültmeye yarayan bir yöntem. Nasıl cerrahide bir takım işte dokular ameliyatla çıkartılıyorsa radyo frekansta bunlar küçültülmeye çalışılıyor. Bu damağa uygulanarak damaktaki aşırı büyümüş olan ve hava yollarını tıkayan doku küçültülebilir veya dil köküne daha çok uygulanır. Dil kökü küçültülerek radyo frekansla hava akımının daha rahat olması, kişinin dolayısıyla daha rahat nefes alması, horlamaması sağlanabilir.